governu sei la taka hotu institutu públiku no empreza públiku, maibé sei haree sira-ninia funsionamentu servisu hanesan sei tau hamutuk sai unidade ida. Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kaluwadi Lay hato'o lia hirak ne'e, bainhira partisipa workshop kona-ba mekanizmu Tribunál Permanente Arbitrajen ba disputa sira komérsiu no investimentu internasionál, ne'ebé realiza iha Sentru Konvensaun Dili, kuarta-feira, loron 14, fulan Maiu tinan ne'e. IPP ami haree marcha ne'e, hatene dehan saida maka, husi halo ki'ik uitoan. Maka ne'e, la'ós taka hotu. Ne'ebé mak di'ak sei kontinua, ida ne'ebé mak ita sente dehan kuaze hanesan de'it funsaun ne'e, ita halo ki'ik tiha ou tau hamutuk tiha de'it. Númeru sei halo. IP hira mak sei? Iha ha'u-nia okos 14. Iha ha'u hanoin dehan katak bele halo de'it hitu ka neen de'it di'ak liután. Nune'e bele efisiénsia, efikásia, i mós se bele servisu di'ak liután. Bele konsentra. Karik IP ida ne'ebé mak ita-boot sira identifika ona para ita. Seidauk, obra ansi, ama obra ansi de'it. Bainhira, kalma uitoan. Bainhira mak sei? Ona IP sira-ne'e harii tiha ona tinan ne'e kale. Tinan ba tinan. Ohin loron husu de'it, ba dehan taka ne'e bele iha ka. Funsionáriu sira. Funsionáriu. Funsionáriu. Hotu-hotu servisu nafatin. Só ke ita buka ba sira ne'ebé hanesan, por ezemplu, iha ha'u-nia área, iha fatin hira mak kuaze hanesan de'it. Treinamentu, treinamentu hotu. Kapasitasaun, kapasitasaun hotu-hotu. Ne'ebé ita haree halo ki'ik hamutuk tiha de'it ba unidade ka nusá, ita buka dala ba di'ak. Mak ne'e ona. Primeiru-Ministru. Portantu, polítika nonu governu konstitusionál nian la'ós atu taka hotu IP no EP, maibé oinsá mak bele haree instituisaun IP no EP ne'ebé maka funsaun servisu hanesan unifika tiha sai unidade ida. Kona-ba IP EP ne'ebé sei tau hamutuk sai unidade ida, parte governu seidauk identifika loloos no prosesu la'o hela. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.